Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa lutin khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sayyidatina Khadijah al-Kubra Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sayyidina Sa'abil Hasan Ali Asyadali, Sayyidina Syekh Muhajirin Allah Ahmad bin Isa, Sayyidina Syekh Hakim Qaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhril Wujud, Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Tijani, Sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad, Jami'i Masyayid Tariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furuhim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatihim jami'il awliya fuqaha urrah muhaddithin mu'allifin fasirin sonar Isai Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Maribari Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bandani jami' awliya Idisa Susan Sayyid Ja'far Shadiq waliyullah jami' awliya Yadil Balda Al-Maiha Sayyid Muhammad Maliki Sanarhim wa Zubair Tahlan Ramuki Arwani Amin wa Iman Zubair Abid Ja'far Al-Kaf Ramuki Masta'in Ramuki Yahya Arif Ramuki Ahmad Muhyiddin Ramuki Hisham Ramuki Hambali Sumardi Ramuki Turihan Ajuri Ramuki Abdul Rahim Ramuki Abdullah Salam Ramuki Mahmud Ramuki Mansur Ramuki Bagi Imam Ramuki Zaini Bagi Masjid Nyai Fahimah, Ramuki bin Musyahir, Ramuki Ma'ruf Asnawi, Ramuki Ma'ruf Zubair, Ramuki Ma'ruf Irsyad Wazawjati, Ramuki Abdul Rahman Wahid, Abu Salim Al-Rus Yusuf Al-Mahdi, Ramuki Asrari, Ramuki Yasin Jandil, Ramuki Isa Al-Mahfud, Ramuki Mahfud Duri, Habib Hasan, Ramuki Habibullah, Ramuki Munir Isya, Ramuki Majid Kamil, Abu Syobah Manji Ismah Mugi Hanif Muslim, Mugi Sya'ar Ahmadi Wujudati Mugi Dimyati Ra'is An-Naruhi Walidi wa walidati wa walidai Wujudati wa khalati Amina wa Akhi Nawawi wa Wujudatihi wa jami'i ahli man hadura al-majlis alladhina sabaquna bil iman Allah yataghashau birrahmah wal maghfirah wa a'ata alaina min barakatihim wa asrarihim wa nafahatihim wa ja'alana wa awladana ummatan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى والشعبة السادسة عشرة utawi cabange iman nomor 16 al-bukhlu iku medit bidinil islami terhadap agama Islam. Maksudnya mediti marang agama Islam ku piye? Ka ayyakuna kaya yen ana apa al-qatlu dipateni wal idkhalu lan dilebokno finnari nang geni urip-uripan ahabba iku luwe disenengi ilahi marang wong mau minad dukhuli daripada mlebu meneh fil kufri ing dalem kekufuran. Mediti dateng Islam, maksudnya mediti dateng Islam ku aja mbok weya-weyi. Kepengen buka aurat dibuka, pengen mendem-mendem, aja ngono. Islam ku kudu dimediti sangka perbuatan jahat. Ngantos digambarake
upama dikon milih balik kafir karo dipateni saiki utawa diobong karo geni urip-uripan, milih diobong karo geni urip-uripan daripada kufur. Ngono iku bahasane sakniki napa? Wong sing dijiwa ngoten niku bahasane sakniki napa? Loyal. Loyal terhadap Islam napa anu? Napa militan? Militan. Jadi kita sebagai umat Islam harus punya jiwa, jangan mudah berbuat jahat yang menentang Islam. Harus punya jiwa militan. Nah, terkadang kita itu dibodohi. Umat Islam disuruh bilang semua agama baik, yang lainnya tidak bilang gitu, kan dibodohi kita. Kok bisa semua agama baik itu gimana? Nah, terus apa bedanya Allah mengutus Nabi kalau semua agama baik? Ada Nabi semua itu agama Islam. Jadi ya tidak bisa semua agama baik, tidak bisa. Umat Islam juga harus prinsip yang kuat. Inna dina indallahil Islam. Jangan mau dibodohi. Yang kafir ngomong umat Islam harus punya prinsip semua agama baik. Yang kafir tidak punya prinsip itu. Maka di mana ada mayoritas kafir, minoritas Islam itu pasti dibuat kalah. Tapi kalau yang mayoritas Muslim, minoritas kafir, tidak ada. Ya niaya tidak ada. Karena tugas dari umat Islam itu sendiri bagaimana mengajak yang kafir bisa masuk Islam. Tidak ada kekerasan dalam Islam. Adapun ada peperangan itu karena yang kafir memusuhi, ingin membunuh. Maka tidak ada ajaran dari umat Islam membunuh orang kafir yang tidak harbi. Kafir dhimmi itu tidak boleh dibunuh. Kasih sayangnya Islam seperti itu. Didekati, diajak. Karena umat Islam melihat orang kafir adalah satu tugas bagaimana orang kafir bisa masuk surga. Diajak Islam. Dan malah marah, mengancam mau membunuh umat Islam. Lah itu yang boleh dibunuh. Namanya kafir harbi. Maka dalam Islam ada kafir harbi, ada kafir dhimmi. Wa ya'rifalan, kita harus tahu umat Islam kita ngertos anna dinahu sedune agamane umat Islam a'azzu iku luwih mulya alaihi terhadap umat Islam min jami'i auladihi dibanding kabeh anake wa amwalihi lan kabeh dunyane. Islam menghantarkan ke surga. Hukia diceritake apa anna Umar ibn Abdul Aziz, Khalifah Umar bin Abdul Aziz fi waktu khilafating dalam waktu dadi khalifahe arsala iku ngutus jamaatan ing sak kelompok tentara ila Rum marang Romawi. Jadi Rum niku sering diserbu karena Rum sendiri ingin menghancurkan Islam. Pertama diserbu di zaman Khalifah Umar, itu Romawi. Dan Romawi takluk itu sudah dikabarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai mukjizat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal Romawi dan Persia negara adidaya di zaman baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang serbu lagi ketika Khalifah Umar bin Abdul Aziz li ajlil ghazwi karena arahe perang delalah kalah pada saat itu. Fanhazamu mongko keplayu sapa umat Islam lari. Wa usira lan ditawan isruna sahsan sapa 20 wong yang ketangkap dan ditawan 20 orang.
minhum saking umat Islam. Wa amara lan merintah kaisarur Rom sapa kaisar Romawi, merintah wahidan ing salah siji minhum saking tentara 20 sing ditawan. Diperintah ayat khula supaya mlebu sapa tentara sing ketangkap mau fi dinihi ing dalam agamane Romawi. Wa budalan supaya nyembah as-sanama ing braha. Jadi Romawi dulu niku mboten Kristen, nyembah braha. Lah Kristen mau masuk ke Romawi sulit. Nah, akhirnya ndake itu. Jadi Romawi itu punya hari raya, kemudian dari Kristen ikut merayakan, tapi dirubah di 25 ya Natal itu. Itu kalau menurut keterangan Ibu Irene yang masuk Islam. Jadi pemutarbalikan sejarah. Akhirnya orang Romawi merasa tersanjung dengan diikutinya hari rayanya itu. Akhirnya mudah dimasuki. Jadi dulunya Romawi itu penyembah berhala. Kaisar Romawi manggil satu tawanan perang, disuruh diajak masuk ke agama Romawi. Wa qala lan ngucap sapa kaisar Romawi, in dakhalta lamun gelem mlebu sira fi dini ing dalem agamaku, wa sajadta lan sujud sira lisanami marang brahala, aj'al mongko ndadekake ingsun ka ing sira amiron ing penguasa fi baldatin ing dalem siji daerah azimatin kang gedhe. Asal kamu mau masuk agama menyembah berhala, kamu tak angkat jadi raja bawahanku, tak kasih kekuasaan satu daerah yang besar. Wa'atilan maringi ingsun ka ing sira al alama ing gendera wal khil'alan pira-pira mahkota. Tak kasih bendera sendiri, panji-panji kebesaran, tak kasih mahkota. Wal kuusalan pira-pira gelas-gelas arak, wal buqalan trompet perang, tak kasih trompet perang sendiri, berdiri menjadi negara bawahanku sendiri, menguasai satu daerah. Tapi wa illam tadkhula menora gelem mlebu sira fi dini ing dalam agamaku, aktul mongko mateni ingsun ka ing sira, wa adrib lan ngethok ingsun unuqa ka ing gulumu. Tapi kalau ndak mau masuk ke agama penyembah berhala, kamu akan tak bunuh dan tak potong lehermu bisayfi kelawan pedang. Masya Allah. Ini pada masa-masa dulu para sahabat, para tabi'in memperjuangkan Islam dalam setiap detiknya ancaman kematian. Kita yang tinggal meneruskan, Masya Allah, tidak ada ancaman, tidak ada apa-apa, tinggal meneruskan. Masjid ini loh diramaikan, itu sudah sulitnya, Masya Allah. Faqala mongko jawab sapa tentara yang disidang raja tadi, la abi ora bakal adol ingsun adina ing agama bidunya kelan dunya. Ndak mungkin agamaku akan kutukar dengan dunia. Karena ndak mau fa amarah mongko merintah sapa kaisar Romawi bi qatlihi kelawan mateni prajurit. Fakutila mongko dipateni sapa prajurit fil midani tengah alun-alun. Wah, masyarakat Romawi kumpulkan di alun-alun, potong leher. Wa duribalan diketok unuku apa gulune prajurit bisaifi kelawan pedang. Masya Allah. Nah, kepala ini dipisahkan dari tubuhnya. Fadara mongko mubeng raksu apa sirai prajurit mau
fil midani ing dalam alun-alun. Sirah kepala ini bisa terbang ke atas kemudian mengitari alun-alun. Wa kana lan ana apa sirah mau yakra'u iku maca hadil ayata ing iki ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i baliya sira ila rabbiki marang pangeran sira radiyatan hale ridha mardiyatan tur diridan, radiyatan hale puas mardiyatan tur dipuasi. Orang itu kalau sudah masuk pada nafsul mutmainnah, kehidupan tidak ada yang sulit, tidak pernah sumpek, tidak pernah bingung. Beda kalau nafsul lawamah, ini setiap saat bingung. Punya uang bingung bagaimana cara menggunakan, nggak punya uang bingung bagaimana untuk mencarinya, hilang bingung, dapat bingung. Karena nafsul lawamah. Manusia ini seberapa banyak memasukkan selain Allah di dalam hatinya, seberapa banyak pula dia akan merasakan kesusahan, punya masalah, ya, punya kendala. Maka orang yang tidak pernah memasukkan selain Allah di dalam hatinya tidak akan pernah menemui masalah. Siapa beliau-beliau? Para wali-wali Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sering saya sampaikan, seberapa kita memasukkan selain Allah, seberapa pula akan ada masalah. Karena selain Allah membawa masalah. Orang yang punya masalah HP, yang punya HP. Orang yang punya masalah sawah, yang punya sawah. Orang yang punya masalah mobil, yang punya mobil. Orang yang punya masalah istri, yang punya istri. Maka yang tidak punya apa-apa, tidak punya masalah apa-apa. Ingin tahu, anak kecil tidak punya masalah dengan uang, tidak punya masalah dengan mobil, maka mobilnya bapaknya hilang juga tidak ada apa-apa dia. Dia malah lebih punya masalah kalau setirnya hilang, kelerengnya hilang. Karena dia di hatinya ada kelereng. Tidak pernah dia rumahnya roboh juga tidak ada masalah, sapinya mati tidak ada masalah, ibunya mati juga tidak ada masalah. Tidak ada yang di dalam hati. Para wali pun seperti itu. Kenapa seperti itu? Wali tidak pernah memasukkan selain Allah di dalam hatinya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai jiwa-jiwa sing tenang, irji'i baliya sira ila rabbiki marang pangeran sira radiyatan hale ridha mardiyatan tur diridani. Fadkhuli mongko mlebu sira fi ibadi ing dalem para hamba-hamba ingsun, wadkhuli lan mlebu sira jannati ing swarga ingsun. Faghadiba mongko muring-muring Kaisaru sapa Kaisar Romawi. Wah, habis muring-muringnya, ya kurang ajar, miso segala macam. Karena apa? Dikiranya umat Islam itu takut, malah kebenaran Islam nampak. Lah umatnya yang mestinya dipertahankan jangan sampai masuk Islam, masuk Islam. Kalau melihat ada kepala tanpa tubuh, bisa bicara, membacakan ayat keliling di atas kepala, di alun-alun.
Masya Allah. Ini cerita sungguhan, jangan dikira cerita bikin-bikinan. Mosok kepala ndak ada tubuhnya bisa bicara. Yang aneh apanya? Wong kepala itu masih punya lidah. Yang tidak punya tubuh, tidak punya lidah, tidak punya kepala saja bisa ngataman Quran. HP kita itu. Yang masalah apa? Tidak ada masalah. Allah yang bikin kok. Kepala tidak ada tubuh bisa baca Al-Quran. Faghadiba mongko muring-muring Kaisaru sapa Kaisar Romawi. Wa akhadhalan jupuk meneh sapa Kaisar Romawi asania ing prajurit kedua. Sing kedua wa qala lan ngucap sapa Kaisar Romawi udkhul mlebu sira fi dining dalam agamaku aj'al mongko ndadekno ingsun ka ing sira amiron ing penguasa fi misri kada ing dalam kota ini. Wa illa nek kowe ora gelem masuk agamaku aketok mongko ngetok-ngetok ingsun unuka ka ing gulumu. Kama kotok tu kaya oleh wis ngetok ingsun unuka sahibika ing gulune kancamu. Yang kedua imannya nggih luar biasa. Faqala mongko jawab sapa prajurit sing kedua, la abi ora bakal adol ingsun adina ing agama bidunya kelawan dunya. Tidak mungkin saya menjual agamaku dengan dunia. Tidak mau. Fa ing kana mongko lamun ana laka iku kedue sira raja wilayatu qatirasi apa kekuasaan ngetok sirahku falaisa mongko bakal ana laka iku kedue sira wilayatu qatil imani apa kekuasaan ngetok imanku. Kalau toh kamu mampu memotong kepalaku, kamu tidak akan pernah mampu memotong imanku. Masya Allah. Fa amara mongko merintah sapa Kaisar Romawi bikot irasi klan ngetok sirahe prajurit kedua. Fakuti amangka diketok apa sirah wadarolan mubeng apa sirah kama daro kaya oleh mubeng raksu sahibihi apa sirahe kancane sing pertama. Mubeng salah samaratin telung ambalan. Potong kepala terbang ke atas mengitari alun-alun 3 kali. Kepala yang kedua baca apa? Wa kana lan ono ar-ra'su apa sirah yaqra'u iku maca dil ayata ing iki ayat. Fa huwa fi 'ishatir radiyah fi jannatin 'aliyah kutufuha daniyah. Adapun orang-orang yang takwa fa huwa mongko te wong iku fi 'ishatin ing dalam kehidupan radiyatin kang puas. Fi jannatin ing dalam swarga aliyatin kang luhur kutufu utai pira-pira petik-petikane buah swarga daniyatun niku parek kabeh. Jadi kepala yang kedua dipenggal naik putar 3 kali ayat yang dibaca fahuwa fi 'ishatir radiyah fi jannatin 'aliyah kutufuha daniyah, isyarah bahwa yang kedua juga ahli surga. Buah surga itu tidak ada yang ketinggian, tidak ada yang kerendahan. Pokok orang yang di dalam surga itu kok duduk mau petik buah ya di depannya. Kalau dia dalam keadaan leyeh-leyeh tiduran mau buah ya ada di depannya tinggal metik. Kalau dia berdiri kepengen makan buah ya ada buah pas di depannya orang itu berdiri. Jadi tidak ada kecendean, tidak ada keduren, tidak butuh ondo, tidak butuh ndodok. Pokoknya butuhnya kapan di situ ada buah dan metik sendiri dan dekat semua, tidak ada yang jauh. Setelah kepala ini terbang 3 kali, fawaqafa mongko mandek apa sirah sing nomor 2 inda ra'sil awali nok sandinge sirah sing pertama. Masya Allah. Dudono nek bolok padha swargane.
Fa ghadiba mongko muring-muring kaisaru sapa kaisar Romawi ghadaban kelan muring-muring syadidan kang peras. Wah, murka semurka-murkanya. Wa amara lan merintah sapa kaisar Romawi ayu khoda supaya dialap asali sapa prajurit ketiga. Yang ketiga bawa sini. Wa qala lan ngucap sapa raja, "Ma taqulu anta?" Mate apa takulu berpendapat sira anta ya sira. Hal tadkhulu apa to siap lebu sira dini ing agamaku wa aj'alu lan dadekno ingsun ka ing sira amiran ing penguasa. Bagaimana kamu prajurit ketiga siap masuk ke agamaku dan kamu pasti tak angkat jadi raja. Delalah itu bahasa Indonesianya apa? Delalah apa Pak? Delalah yang nomor 3 ini jatah orang cilaka. Orang cilaka, orang apa? Cilaka apa? Sama ya. Fa'adrokat mongko nemoni hu ing prajurit ketiga asyaqawatu apa cilaka. Wa qala lan ngucap sapa prajurit ketiga ya dakhaltu mlebu ingsun fi dinika ing dalem agamamu. Wahtartu lan milih ingsun ad-dunya ing dunya alal akhirati ngalake akhirat. Ya aku anut sing penting mbok dadekno raja, aku anut kowe. Faqala mongko ngucap kaisar sapa kaisar Romawi liwaziri marang menterine. Uktub nyateta sira lahu kanggo iki misalan ing percontohan. Tulis dalam sejarah sebagai percontohan. Ada umat Islam tertarik kepada agama kita karena mau dijadikan raja. Wa atilan maringono sira menteri hu ing wong iki khilaan ing pira-pira mahkota wa kuusan lan pira-pira gelas-gelas arak wa alaman lan gendera panji-panji. Menterinya dipanggil ya, tulis sebagai sejarah percontohan. Langsung kasih mahkota, kasih gelas-gelas arak, kaplingkan tanah dan siap untuk dinobatkan sebagai raja. Delalah. Sudah seperti itu faqala mongko ngucap waziruhu sapa menterine kaisar Romawi. Ya maliku hai sang raja, kaifa kaya apa ukti maring ingsun ing iki wong bi ghairi tajribatin tanpa dijajal. Wah, sang raja kok enak-enak saja kasih satu negara, kasih semua yang diinginkan. Kok bisanya sang raja percaya belum dites? Dites dulu sang raja. Faqala mongko ngucap sapa menteri, sapa raja. Faqala mongko ngucap al-waziru sapa menteri. Gini sang raja, usul saya. Kul ngucap sira lahu marang prajurit ing kunta lamun ana sira sadikan iku bener-bener fi kalamika ing dalam omonganmu, nek anjen omonganmu bener kowe siap pindah agamaku faktul mongko matenono sira rajulan ing wong siji min ashabika saking kancamu sing ditawan. Nusaddiku mongko benerake kita kalamaka ing omonganmu. Prajurit ketiga, buktikan dulu omonganmu. Ambil temanmu dari penjara, bawa ke tengah alun-alun, penggal kepalanya. Kamu sendiri yang memenggal, baru kita percaya. Fa akhadha mongko njupo al-mal'unu sapa sing dilaknat Allah wahidan ing siji min ashabi sambira-pira kancane. Kanca tawanan mau pundhut setunggal tengah alun-alun faqatala mongko mateni sapa wong mau ing kancane dhewe
barang sudah dipenggal, fa'amara mongko merintah al-maliku sapa sang raja al-wazira ing menterine. Menteri sudah terbukti dia benci terhadap temannya sendiri sampai tega membunuh. Menteri diperintah ayak tuba supaya nyatet sapa menteri lahu terhadap pemuda ini, prajurit yang ketiga, al-misala ing percontohan. Wes cepat menteri, saya sudah membuktikan dan saya percaya. Menterinya liciknya setengah mati. Faqala mongko ngucap al-waziru sapa menterine lil maliki dateng raja. Sang raja, jangan percaya dulu. Hadza utaiki membunuh teman sendiri, mateni koncone sing urip mulai cilik awor sak kampung dolanan bareng. Laisa iku ora ana badha minal akli termasuk akal. Wah, mboten masuk akal niku. Kanca dolan kawit cilik kok dikon bunuh. Gelem, itu watak pengkhianat orang itu. Ora masuk akal antus saddiqa yen to benerake sira kalamahu ing omongane wong iki. Wah, ndak bisa ini sang raja. Fa innahu krana setune wong iki maro ora bisa ngreksa hak akhi ing hae saudarane alladzi wulida kang dilahirna sapa dheweke mau bareng kancane. Wana sya'alan urip sapa dheweke mau ya bareng-bareng kancane. Ndak bisa ini orang, ndak bisa jaga hak orang lain. Masa tega membunuh orang yang lahir bersamanya, hidup bersamanya, besar bersamanya, main-main bersamanya. Kalau ini diangkat dadi raja, fa kaifa mongko kaya apa ya bisa ngreksa sapa iki wong hakona ing hae kita. Wah, nanti alamat kalau dia jadi raja kita pun akan dibantai. Liciknya ini menterinya. Lah terus menurut kamu ya sama dibunuh. Fa amara mongko merintah sapa Kaisar Romawi biqatli klan mateni prajurit ketiga. Faqata mongko ngetok sapa raja raksahu ing ndase prajurit ketiga niki wadarolan mubeng filmi danino alun-alun salah sama roten ping 3 wis sami wenggal langsung naik keliling laut keliling alun-alun 3 kali, tapi yang dibaca ayat neraka. Wa kana lanono apa ar-rasul ndase wong mau yakro iku maca hadil ayata ing iki ayat. Afaman haqqa alaihi kalimatul adab afa anta tunqidhu man finnar. Afa anta mongko afaman mongko apa ta wong haqqa kang wis nyata pasti ditentukan alaihi ing atase wong mau kalimatul adab apa dawuh siksa. Afa anta mongko apa ta sira Muhammad tungqidu iku bisa nyelametno sira minan nari saking neraka. Muhammad, apa wong sing wis ditentokno mesti neraka, apa kowe mampu nyelametno wong mau saka neraka? Iki ayat sing diwaca isyarah nek dhek ahli neraka. Setelah berputar 3 kali jatuh kepala itu, tapi wawa kofalan mandek apa ndas mawon ya fitara filmi dani teng pucuk alun-alun pojok mboten purun awar sirah kalih mau walam yahdulan ora gelem teka apa ndase wong prajurit sing ketiga mau interraksa ini awar sirah loro sing pertama mau. Na'udzubillah fasyara mongko dadi sapa prajurit mau ila azabillah menuju siksane Allah. Na'udzubillah minadh-dhalal. Na'udzu nyuwun lindung kita billaikal Allah minadh-dhalali saking kesasar. Amin Allahumma
Jadi kalau sudah bicara qada qadar Allah, ini kita bisanya hanya nangis dan nangis. Bagaimana nasib kita kalau seandainya ketika mati tidak husnul khotimah? Tidak ada makhluk yang mampu berada di neraka walaupun hanya 1 detik dan siksaan yang paling ringan. Nah, kalau orang itu mati tidak membawa iman akan di neraka selama-lamanya. Masya Allah, kita harus berdoa, terus berdoa. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Wahai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku pada agamamu. Ini perlu diminta. Maka kalau sholat tahiyat akhir, jangan hanya sampai innahu hamidum majid, teruskan Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Penting sekali. Qala an-nazimu dawuh sapa nazim wa talubli min summalak dinhul wara azim kalamar rabbi wa dhuhur tu'samu. Watlub lan golek sira li ilmin marang ilmu, di antara cabangnya iman mencari ilmu. Nek wis iso sumalak linuli mulang nazirahu ing ilmu mau alwara ing wong liya. Azim ngegungna sira kalamar rabbi ing dawe Allah wa dhuhur lan suci sira sangka ates cilik. Tu'asamu mongko direksa sira. Cilik niku wudu. Orang yang tidak pernah lepas dari air wudu artinya batal wudu lagi, dijaga oleh Allah. Sehingga sahabat Abu Bakar pernah dawuh, kalau kalian dapat musibah dan saat itu kalian tidak punya wudu, jangan salahkan orang lain, salahkan diri kalian sendiri-sendiri. Gitu Pak. Jadi kalau dalam keadaan suci kita dijaga oleh Allah dari bermacam-macam musibah. Zakaran nazimu nutur sapa ki nazim fi hadzal baitin dalam iki bait arba'a syu'abin 4 cabang iman. Fayuqalu mongko didhawuhna ala nasrima ing atase runtute dawuh marokang seliwat apa ma wa syu'batus sabi'ata asyrata wa syu'batus sabi'ata asyrata utawi cabange iman sing nomor 17. Terus kantun 3 kalih 77 swidak. Cabang iman yang ke-17 thalabul ilmi iku golek ilmu. Tembung golek iku mangkat, mboten ngrungokno keng griya ora bakal kasil. Dak mangkat yo, wis krungu kok ngomah kok. Krungu dengan ngrungokno iku beda. Krungu iku temenanan, dadi paham. Nek ngrungokno iku temenanan, fokus, dadi paham. Tapi nek krungu ora iso, paham ora iso. An Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Abdullah. Qala dawuh Rasulullah sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh man ta'allama. Man utai sapa wong ta'allama iku belajar sombaban ing sabab ngono ae. Sapa wong sing belajar sabab, contoh bab wudu belajar dengan benar, bab sholat bisa belajar dengan benar. Siapa yang mempelajari ilmu hanya satu bab saja, yang tafi'u kang bisa ngalap manfaat sapa biklan ilmune fi akhirati ing dalam urusan akhirate,
wa dunya ulan urusan dunyane kana mongko ana apa amal golek ngelmu sabab khairan niku luwih bagus lahu kedue wong mau min umurid dunya dibanding urip sak umure dunya. Wah, ya luar biasa nggih. Kenapa mencari ilmu menjadi luar biasa? Karena amal apapun tidak akan pernah terwujud kalau tidak ada ilmunya. Dan perbuatan yang tanpa ilmu tidak akan pernah menghasilkan pahala. Bahkan kerusakan yang ditimbulkan lebih besar daripada manfaat pahala yang diterima. Contoh, orang yang tidak punya ilmu reparasi itu apa nggih? Servis. Tidak punya ilmu servis sepeda motor, menerima servis sepeda motor, hasilnya dengan kerusakannya lebih besar kerusakannya. Tidak punya ilmu servis kok nyervis motor, buka skrup pakai ganden, sempal, motor tambah hancur, tidak tambah baik. Orang yang wudhu tidak tahu ilmunya, dikarang-karang sendiri, tidak sah. Ketika wudhunya tidak sah, dia pegang Al-Quran haram, dia sholat juga haram, dia tawaf juga haram. Karena tawaf, sholat itu mengharuskan punya wudhu, tidak punya hadas kecil. Jadi kerusakan yang ditimbulkan akan jauh lebih besar. Sampeyan punya karyawan jahit, dia bikin baju tapi lengannya dibuntu, sini dijahit ke sini, sampan kasih upah tak sampan marahi, dimarahi. Keselnya sama, tidak dikasih upah malah dimarahi karena tidak punya ilmu dia. Orang yang belajar satu bab tentang ilmu, maka lebih baik daripada umurnya dunia sab'atu alafi sanatin, yaitu 7.000 tahun. Syamuna haria posorinane 7.000 wa qiyamul layali lan jumeneng salat bengine 7.000 tahun. Magbulan tur ketampa kabeh ora madutin ora ana sing ditolak. Masyaallah. Belajar satu bab mengalahkan dia menghidupkan dunia 7.000 tahun. Malam buat sholat, siang buat puasa, dan diterima oleh Allah. Itu masih tidak mampu mengalahkan besarnya belajar ilmu. Wa an Mu'adz bin Jabalin, saking sahabat Mu'adz bin Jabal, kala ngendika sapa sahabat Mu'adz, qala dawuh sapa Rasulullah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu, belajar sira kabeh al ilma ing ilmu, fa inna ta'allumahu, karena sedune mempelajari ilmu lillahi hale karena Allah, hasanatun iku wis merupakan amal bagus. Orang yang mempelajari ilmu karena niat karena Allah, itu baru belajarnya sudah tercatat amal bagus. Wa dirasatahu, lan deres ngelmu. Deres itu apa ya? Mempelajari ya. Ora kok udan. Udane deres, mengulang-ulang.
Tasbihun sama dengan membaca tasbih. Maka di usia belajar, anak-anak yang sedang mondok, anak-anak yang sedang belajar, itu tidak usah disuruh tahajud lama-lama. Kalau mau tahajud ya 2 rakaat saja. Nah, puasa diperbanyak, kadang aneh. Anaknya kepengen pinter suruh puasa. Ya, ben pinter ya keliru, ngeleh ya iya. Karena jalur itu ada. Innamal ilmu bitta'allum. Loh, ada. Jadi tidak ada sesuatu yang lebih istimewa melebihi apa? Belajar ilmu segala-galanya. Wal bahsu bahas anhu mengenai ilmu, saya dijadikan bahasa bahsul masail. Wal bahsu membahas anhu mengenai ilmu jihadun wis padha karo perang sabilillah. Nah, kalau umat Islam perang sabilillah semua yang tidak harus menggunakan senjata itu akan membawa kekuatan yang luar biasa. Apa tadi? Membahas tentang ilmu. Itu nilainya sudah seperti jihad sabilillah. Wa talabu ta golek ilmu ibadatun wis kecatet ibadah. Wa ta'limu ta mulang nang ilmu sedekahun kalebu sedekah. Wa badlahu ta nyerah nang ilmu li ahli marang ahli ilmu qurbatun, itu amal yang mampu mendekatkan diri kepada Allah. Menyerahkan ilmu terhadap ahlinya, kita ngasih pelajaran pada orang tentang ilmu yang orang itu tidak menterlantarkan ilmu, itu mendekatkan diri kepada Allah. Maka kalau ada orang mau ngaji, dilihat dulu orang ini benar-benar mau ngaji apa hanya cari pengalaman. Kalau yang ngaji betul-betul mencari ilmu, sampaikan, jangan sampai tidak. Karena satu kali kita menyampaikan ilmu dan ilmu itu dijalankan terus oleh yang menerimanya, maka yang menyampaikan akan mendapat terus bagian dari dia menyampaikan. Qala semanten rumiyin wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul lihaulim minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan taqabbala. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana
باب الفتوح يا الله افتح لنا باب الرضا والرحمة والله يعطينا علوما نافعة اغفر لنا واختم بحسن الخاتمة تقبل وأوصل ثواب ما قرأنا وما تصدق بها بأرواح المذكورين في هذا المجلس المبارك نخص خصوصا جميع الأهل من حضر هذا المجلس الذين سبقونا بالإيمان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.